Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире Пайхамара, Ӏалайхимуссалату вассалам, вахара никъ яхаш йола программа. Вай укх программе дукха йолча хана вайца дакъа лоацаш вар ва МагӀалбикерча исламски университета хьехархо вола Ваденаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программе вай сайцадаркха, Даьла Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, 2 шу даьнначул тӀехьагӀа, цун наха хьийха йола нана Хьалимата, Мадинате, Макка хьацӀавоалаваь, ший нанага дӀакховдаваьча тӀехьагӀа, хӀаьта юха вайт сона ер, цу кӀезига мотт шаьра бугболаш, дегӀа чӀоагӀа гуллуш аьнна, юха из дӀавигар. ТӀаккха цу метте нийсденна тӀехьа вар Ӏа Даьла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, накъабоатабеш дола хьал. ХӀанз цигара хьоахаде вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. ХӀанз Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 40 шу кхаьча, цунга вахьи доладаллалца йолаш йола ха я. Цу хана нийслуш дола, цу Пайхамарца дувзаденна долаш дола тамашийна хӀамаш дий, царех ирхӀасаташ аьле оал. ИрхӀасаташ. Из дунен чу валалехь, из дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа, из Пайхамар волга белгалдаллалца. Из 40 шу даьлча хана-кх, Пайхамара даьлча, 40 шу даьлча доладеннад духхьара вахьи. Цу ханналца хинна долаш дола тамашийна хӀамех ирхӀасаташ аьле оал. Из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, даӀват де волавенна, цунга вахьи де а денна, из Пайхамар хилар гучадаьнначул тӀехьагӀа, из дӀакхалхалца, цунца дувзаденна хулаш долча хӀамех муӀжизаташ аьле оал. Из Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла кхеле дӀавийрзачул тӀехьагӀа, цун уммата юкъе нийслуш йола, цун уммата юкъе болаш, Далла Ӏамал-Ӏибадат деш болаш бола солихӀинаш ма бий, Даьла дикалай, царгара гучайолчарех караматаш аьле оал. ТӀаккха ирхӀасатех лоархӀаш да из Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, накъабоатабар. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏалимнаха хьаяхачох, диъазза накъабоатабар хиннад. 4 шу даьннача хана, из цу Бану СаӀд яхача тайпан юкъе из волча хана, Хьалиматага из волча хана. 10 шу даьннача хана, 40 шу даьннача хана, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, духхьал цунга вахьи доагӀача хана. 50 шера гарга из кхаьчача хана, да, Байтул-Макъдисе вига из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Байтул-Макъдисера из сигала воаккхача хана. Цу йиъ ханагахьа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, биъазза накъабоатабаьб аьннад Ӏалимнаха. Анас ибн Малика оалаш хиннад, радияллахӀу Ӏанху ва ардаху, Анас ибн Малик Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀулакх деш ура лаьттачарех ва. 10 шера Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, гӀулакх деш ура лаьттав-кх из. ХӀана аьлча Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хьавенача хана, Мадинате бахаш бола, таро йолаш бола ансараш Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шоай таронга хьежжа цхьацца дунен совгӀаташ даьд. А Пайхамар дукха а везаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, таро а йоацаш кхалсаг хиннай цу Мадинате яхаш, Умму Сулайм яхаш. Цу Умму Сулайма мар хиннав Анас ибн Малика да ва из Малик. Из Малик, цу Малика иман дилладац. Укх Умму Сулайма иман диллад, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. А Малика иман дилладац, маро иман дилладац. ТӀаккха Ӏа иман ца дуллий, аьннад Умму Сулайма. Ӏа иман ца дулле, со мукъа ялийта, аьннад цо. Аз иман дилладац, аьннад цо, Малика иман ца а дуллаш, цу Малика цу Умму Сулайма йитай, хьажал, Даьла дин бахьан долаш, Даьла дина цо моастагӀал дар бахьан долаш, ший марца къаьстай из. ТӀаккха из Малик иштта кераста волаш дӀакхалхав аьнна доагӀа. ТӀаккха е ший 10 шу кхаьча кӀаьнк хиннав Анас цу хана. Е ший кӀаьнк ийсса Пайхамара тӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар цо, таро йолчар шоай таронга хьежжа совгӀаташ делла хьона, ер сай воӀ Анас хьона хьа а вена, хьона дӀаволла воалл со, укхун хьона гӀулакх дергдолаш. 10 шера Анас ибн Малика, Даьла салам хилда цунна, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀулакх деш ура лаьттав, Пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, дуккха пайда ийцаб цо, Пайхамарагара дуккха Ӏилма ийцад цо, Пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, дуккха хьадисаш умматага хьакхоачашдаьд цо. Аз Даьлах дув буъ, йоах цу Анас ибн Малика, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хозагӀа гӀулакх долаш, эздегӀа гӀулакх долаш, цу Пайхамарал хозагӀа хӀама ма дацар, аз цун гӀулакх деш даьккхача цу 10 шера, цкъа аз даь долаш долча хӀамах хӀана дир Ӏа аьнна бехк ма баьккханзар сох цо, цкъа аз ца деш дитача хӀамах хӀана динзар Ӏа аьнна бехк ма баьккханзар сона цо. ТӀаккха Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, бехк ца баьккхача, цун фусам-ноаной сох бехк баккха аьнна эттача, витал шоай из, Даьла кхелаца хинна хӀама да из, аьле, даиман Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший исташ тӀа сох бехк боаккхача хана га ма доахар са, йоах Анас ибн Малика. ТӀаккха Цу Анас ибн Малика оалаш хиннад из, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, накха тӀа из дог цун керахьара хьаэцача хана, цун накха ботӀабаь, цу юкъера дог хьаарадоаккхача хана, из накха ботӀабаь, цул тӀехьагӀа цу малейкаша из накха дӀа а тийда, баьккха болаш бола мах бий, цох биса болаш бола муъ бӀарг байра сона, яхаш цо. Биткъа болаш бола муъ бар из, из бӀарг байна ва со, оалаш хиннад Анас ибн Малика. ТӀаккха Хьалимат йолча метташка из волча хана, 4 шу кхаьча хиннай-кх из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, берашта юкъе ловзаш ваьлав. Цу Пайхамара ше хьа а дийцад из, صلى الله عليه وسلم, кӀай барзкъаш тӀадувхаш ши саг тӀавера сона, царех цхьанне ер вий из, аьнна, аьлар, ва, аьнна, аьлар, вочо Ӏовиллар со цар, накха хьаботӀабаь, цу чура цхьа хӀама лахар цар, из хьаарадаьккха дӀатессар цар, цул тӀехьагӀа юха са накха дӀа а къайла дӀабахар уж, аьнна. ТӀаккха цу Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, радоӀатах волаш вола воша ва-кх, цу Хьалимата воша ва-кх, Ӏабдуллахь яхаш хиннав из. ДӀа Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Хьалимата воккхавеча хана цхьа накха мара буаш хиннавац, аьнна, доагӀа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Укх шиъ ма вий ераш цу Хьалимата воккхавеш. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из Ӏабдуллахьа шийна доагӀаш дола дакъа мара дуаш хиннавац Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Цхьан накха воккха а ваь, дехьа накхага ваьккхача, Хьалимата накха лаацар йоах вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сират жайнашка доагӀа из. ХӀана аьлча, ший воша, ший накха воккхаваргахьа волаш вола ший воша Ӏабдуллахь, из меца висар кхераш, цунна доагӀаш долаш дола дакъа тӀа ца кховдар духьа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шийна доагӀаш дола дакъа мара дацар йоах. Из Ӏабдуллахь чувера йоах. Хьалимата хьадийцад из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нана Аминатага. Из Къурайш тайпан волаш вола са воша цхьан шин къонахчул хьа а лаьца, Ӏо а вала, цун накха хьаботтабир цар, цун накха хьаботтабаь, цу чу цхьа саьрг чухьекхаш боахкаш, аьнна, цо аьлча, ераш кхера а бенна аралийлхаб, Хьалима, цун мар Хьарис аралийлха, Пайхамара тӀабайдачул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, бос а баха, хьоцаргӀа а ваха, кхера венна уллаш хиннав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьлча, 4 шу даьнна кӀаьнк ва из, тӀаккха цунна из бӀаргабайна болаш бола болх, тамашийна болх ма бий из, кхера венна иллав Пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Цхьадола риваяташка доагӀа, цу малейкаша Пайхамарга аьлар, аьнна, صلى الله عليه وسلم: «Хьо кхера ма лелахь, хье малхаш белхан кийчвеш ва, нагахь хьона ховре, саготдергдацар, кхераргвацар хьо», аьнна, аьлар, аьнна. ТӀаккха тӀа а кхийтта, хьамархавелар аз, йоах Хьалимата. Аз хьамархавелар, са маро Хьарисо хьамархавелар, хьаьстар оаха из. «Фу даьд хьона, хӀай Мухьаммад?» аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, иштта кӀай барзкъаш тӀадувхаш ши къонах тӀавера, царех цхьанне вочунга хаьттар: «Ер вий из?» «Ва», аьнна, аьлар вочо. «Со Ӏо а теха, са накха Ӏоботтабаь, цу чура цхьа хӀама хьа а даьккха дӀатессар са, аз фуд хац сона», аьнна, аьлар. Цига Хьалима кхераелар. ХӀана аьлча, цу тайпара болаш бола болх тамашийна болх ма бий из, атта хила йиш йола болх ма бац из. Делахь, ер жиний болх бий хац, шайтӀий болх бий хац, ер фуд хац, укх сахьте нагахь санна укхунна хӀама хуле, укхунна хӀама хуле, Къурайш тайпано согара дӀавийхаргва ер. ДӀа цӀа а вуга, ший наьнага дӀалургва-кх аз ер, аьнна, Хьалима Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, 4 шу даьнна пхелагӀча шера чу чуволавенна хиннав Пайхамар. Макка Ӏочуеначул тӀехьагӀа Аминатага: «Хьа воӀ воалавеш цӀаенай со, хьа воӀ хьога дӀаволла», аьнна, аьлча, тӀаккха Амината аьннад шеко: «Ши шу хьалха хьо енача хана, ер аз вут яхашехьа, хьавайтар», аьнна, дийхар а даь, хье йолаш дӀавига вар Ӏа ер. ХӀанз аз валлахӀи хьавийха воацашехьа, хьавоалаве юха хьалуш ва Ӏа ер. Цхьа тамашийна хӀама да Ӏа леладер, фуд-малад бахьан хьаала, аьнна, аьлча, юххьанца дӀааьннадац Хьалимата. ТӀехьа тӀайоагӀача замангахьа моллагӀа хӀама хинна хӀама хуле, ший бехктокхаме оттаяр кхераш. ХӀама дац, аьнна, Хьалимата аьлча, хӀама долга сона хов, аьннад Амината. ХӀана аьлча Амина ховш ма хиннай, валлахӀи, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу валалехьа, из берагӀа йолча хана, из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чу воаллача хана, дуккха тамашийна хӀамаш бӀарг ма дайнадий Амината. Пайхамар Ӏовеча хана, Даьла салам хилда цунна, цун дегӀах дӀа а къаьста, дӀа Шаме сийрда а йоаккхаш, дунен чу дӀадаьржа долаш дола нур, Шамара гӀалаш цунна бӀаргагойташ, тамашийна тӀаккха. Цул совгӀа сомалгахьа, гӀанахьа дуккха тамашийна белгалонаш бӀаргаяйна хиннай Амината. Тахан царех цхьа белгало цу Хьалимата бӀаргаяйнарг ха а ховш, Амината: «Фуд хьаала», аьнна, аьлар Хьалиматага. «Бахьан хьаала. Бахьан Ӏа хьа ца оале, аз ютаргьяц». Цига Хьалимата ший долча тайпара пайхамара хиннар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀа а дийца, жиний, шайтӀий балхах кхер со, аьнна, яхаш. Цига Амината: «Хьо кхера езац хьона, укх сага гаьнкам тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа хила безаш боккха болх ба хьона. Укхунна жиний, шайтӀий болх хилар со кхерац хьона», аьнна, Амината, из пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Хьалиматагара хьаийцав. Цул тӀехьагӀа Аминатас яьккхай цо ши шу гаргга ха. Хьалима дӀа ца яхай. ДӀа тӀехьагӀа, Хьунайн гӀазот хинначул тӀехьагӀа, Хьунайн гӀазоте пайхамар, Даьла салам хилда цунна, тӀом баьраш Хьавазин, Сакъиф яхаш дола тайпаш ма дий. Цу Хьавазин тайпах тайпа хиннад из, Бану СаӀд ибн Бакр яхаш дола тайпа. Из Хьалима тӀаера аьнна доагӀа пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара аба кӀал а тесса, Ӏохайра из аьнна доагӀа. Цо иман диллад аьнна доагӀа. Иштта цу Хьалимата йоӀ хиннай Шайма яхаш хиннай из. Шайма йоккха хиннай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀаккха. Йоккха йолча йишо зӀамагӀа волча воша лела ма вой. Из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, лелаваьв цу Шаймас. ДӀа тӀехьагӀа, из вай дийца долаш дола цу Хьунайн гӀазоте, цу Хьавазин тайпан кхалнах, бераш, маӀа нах есар лийцачул тӀехьагӀа асхьабаша, Даьла раьза хилва царна, Шайма лаьцар аьнна доагӀа. Цу хана йоккха саг хиннай из. ХӀана аьлча пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 60 шерага кхаьча хиннав цу хана, тӀаккха пайхамарал йоккха ма хиннай из. 60 шерал тӀехьа йолаш йоккха саг я-кх из. Из цар лаьцачул тӀехьагӀа цу Шайма аьлар йоах асхьабашка: «Йиц со», аьнна, аьлар цо. «Шун хьалхаваьнначун пайхамара йиша я со», аьнна, аьлар цо. Цига цхьа моллагӀа хӀама аьннадар аьнна асхьабаша ютаргмачий из. Пайхамара тӀайоалаяр из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. «Хьа йиша Шайма я со, хӀай Мухьаммад», аьнна, аьлар цо. «Хьо зӀамига волча хана, хьо воккхавеш хиннача, цу Бану СаӀд тайпан Хьалимата йоӀ Шайма я со, хьо зӀамига волаш хьо лелаяьр я со», аьнна, аьлар цо. Цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дукха зама яьннай цул тӀехьагӀа. Ӏа ювцар дукха замал хьалха хинна йолаш зама я, сона хьо дагаяь аьнна. Сона хьо дагайохаргйолаш фу аргдар Ӏа, аьнна, аьлча, хьо зӀамига волча хана, аз хьо марха велла, хьо лелавеча хана, Ӏа сона дегӀа тӀа теха йолаш церг дагайоагӀий хьона, аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, церг теха йолаш моттиг цо дӀахьийхачул тӀехьагӀа, пайхамар вийлхар йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар вийлха а вийлха, геттара чӀоагӀа лерхӀам а баь цунна, магӀа яьккха Ӏо а хоаяь, хьона лой нагахьа санна, сона гарга лоархӀам а йолаш, хьайна сий даь йолаш сона гарга яхаргья хьо, нагахьа санна хьо цӀа яха ловш яле, аз дӀа мукъа ялта, лоархӀамца дӀа цӀа йохийтаргья хьо, аьнна, цо цӀехар харжа, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цунна гӀулакх де аьнна, маӀа а кхал а лай а бенна, лоархӀамца дӀа цӀа йохийтар из йоах. ТӀаккха цу Шайма, цу Хьалимата цунна марза иман диллад аьнна, къамаьлаш доагӀа. ТӀаккха хӀанз пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Аминатага юха ма кхаьчавий из. ТӀаккха ноанал деш Амина йолаш, хьожаш пайхамара доал деш, Даьла салам хилда цунна, даь-да Ӏабдул-МутӀалиб волаш, Ӏабдул-МутӀалиба пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа боча хиннав, хӀана аьлча Ӏабдул-МутӀалиба дуккхача наха кхаъаш даьха хиннад. ВаллахӀи, дунен чу валалехь, дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, йоккха болх тӀехьале хургйолаш кхаъаш даьха хиннад цунна, цул совгӀа, цунна дукха везаш хиннача, цун виӀий цаӀ мара воацаш вола воӀ хиннав из, тӀаккха бо да-кх из. Цудухьа пайхамар, Даьла салам хилда цунна, цу Ӏабдул-МутӀалиба чӀоагӀа боча хиннав. ЧӀоагӀа боча волаш лела а ваьв цо. Ӏабдул-МутӀалиб чӀоагӀа лоархӀаме ма хиннавий. Ӏабдул-МутӀалибага кхоачаш цхьа а тайпан цхьа а аьла хиннавац. Цудухьа Ӏабдул-МутӀалиба КаӀбата йисте кӀувс боаржабора йоах. Ӏабдул-МутӀалиб цу кӀувса тӀа Ӏоховра йоах. Цу кӀувса тӀа Ӏабдул-МутӀалибаца Ӏохоа лоархӀавацар йоах ХӀашим дезалех цхьа саг. Цунна гӀулакха ура латташ, цун къонгаш болаш геттара чӀоагӀа лоархӀамца дӀаэтта. Ше цхьа Ӏохайна ваьжа Ӏабдул-МутӀалиб волаш, цу ший даь-вежарашта юкъе гӀолла дӀачакхваьле, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дӀа а вахе, ший даь-даьна йисте Ӏоховра йоах. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиба къонгаш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-вежарий, из хьаоттаве, из цигара хьаваккха хьежача, «دعوا ابني هذا», аьле, оалар йоах Ӏабдул-МутӀалиба. «Вутт оаш са воӀ, فإنه كائن لابني هذا شأن في المستقبل». Вутт оаш са воӀ, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа укх са виӀий йоккха болх тӀехьале хила еза, аьле, оалар йоах Ӏабдул-МутӀалиба. ТӀаккха иштта ноанал деш Амина йолаш ший наьнаца ши шу гаргга ха иштта, хӀа, пхи шу даьнна, ялхлагӀча шера чу пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чулоставенначул тӀехьагӀа, ши шу кхаьча хиннадац. Цхьа шу гарга, цхьа шу совгӀа хиннай-кх из, Аминату лаьрхӀад пайхамара Ӏийса, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Мадинате яха аьнна. ТӀаккха Мадинате яхара бахьан цкъарчо цун даь-даь Ӏабдул-МутӀалиба ноанахой Бану Наджжар тайпан из дӀавовзийта, царна зерат де долаш, цӀалата, шозлата, цига дӀавелла волча Ӏабдуллахьа кашта из вугаргволаш, иштта цу бахьанца араваьккхав из Аминат. Наькъа дӀакхаьчаб уж, цу Мадинате цхьа бутт гарга ха а яьккхай цар. Цу Мадинате Ясриб аьнна оалаш хиннай-кх из. Из Мадинат вай хьалха дукха дийцад из, цу Мадинате даьржа ухант аьнна оалаш-кх вай. Цу Мадинате вахаш волаш волча сага мара атта лоалуш хиннаяц Мадинат. Ший тайпара хиннад цу Мадинатера климат. Лихорадка яхаш дола лазар даьржа хиннад цига. Цига цамогаш хинна из Амина, ший цамогаш йолашехьа цӀи а яьнна, ший кӀаьнк ийца, тӀаккха Умму Айман Баракатул Хьабашия хиннай царца. Из Умму Айман Баракатул Хьабашия пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь Ӏабдуллахьа хинна йолаш йола амат я из, амат яхар лай я из. Наькъа уж цӀабоагӀаш, Абва яхача метташка кхаьчача, кхы дӀахо хьа ца йоаллаш, Амина ежай, цига Амина дӀакхалхай, цига из Амина дӀахьулъяь, из Умму Айман Баракатул Хьабашия, пайхамар волавеш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Макка хьацӀаенай. ТӀаккха Макка хьацӀаеначул тӀехьагӀа Ӏабдул-МутӀалиба цу пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, хинна болаш бола къахетам, дог лазар геттара совбаьннаб, хӀана аьлча тхьовра да воацаш водар из, хӀанз да-нана а доацаш водар из, геттара чӀоагӀа Ӏабдул-МутӀалиба цу пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, еш йолаш йола терко совъяьлар йоах. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб дукха ха ялалехьа, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, 8 шу кхаьчача кхалхав, ше кхалхача хана ший воӀ Абу ТӀалиб тӀа а вийха, цу Абу ТӀалибага васкет дир йоах Ӏабдул-МутӀалиба: со дӀаваьнначул тӀехьагӀа, укх хьай веший воӀа, укх са виӀий воӀа, со дӀаваьннилга хайтаргдоацаш, со санна укхунца къахетаме хилалахь, со санна укхунца дика хилалахь, аьнна, ший воӀага Абу ТӀалибага васкет даь, Ӏабдул-МутӀалиб Даьла кхеле дӀавийрзав. ТӀаккха вайна ма харрий хӀанз, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, эггара из кхувш воагӀаш йола ха я-кх из, эггара цо хӀама кхетадеш йолаш йола ха я-кх из. Даь йӀовхале дӀаяьннай эггара, наьна йӀовхале езача хана наьна йӀовхале дӀаяьннай. Цул тӀехьагӀа даь-наьна когаметашка дӀаэтта волаш вола даь-да дӀаваьннав. Цхьа бала дӀабаьнначул тӀехьагӀа шоллагӀа болаш бола бала байта, иштта Веза хинна волча Дала цу балаш зуъ-зувш хьакхеваьв-кх из пайхамар, Даьла салам хилда цунна. ХӀана? ХӀана аьлча тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа Дала цунга кховдабе аьнна кийчбаь болаш бола болх боккха болх ба, цхьацца балашца, халонашца, рузкъагахьа йолаш йола къеллаца, цхьацца цу бахьанашца Веза хинна волча Дала хьакийчваьв из. Нагахьа санна да-нана долаш, йиша-воша долаш, шортта рузкъа долаш, доккхий боахамаш долаш из хьалкхийна валаре, дӀа пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, вахьи доагӀача хана из хиннача тайпара хургвацар из гӀулакхашкахьа, оамалашкахьа. Веза хинна волча Даьла хьикмат да из. Дала хьаоттабаь болаш бола болх ба из. ТӀаккха Ӏабдул-МутӀалиб кхалхачул тӀехьагӀа ноанал деш из Умму Айман Баракатул Хьабашия йолаш, цудухьа пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «أم أيمن أمي بعد أمي» аьле оалаш хиннад. Умму Айман са нана дӀаяьлча шоллагӀа йолаш йола нана я аьле оалаш хиннад. Из Умму Айман пайхамара хьалхаэттай, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из хьалхаэттачул тӀехьагӀа шийна дукха везаш волча, ший воӀ ваь лаьцача Зайд ибн Хьарисатага маьре эхтай, цу Умму Аймана цу Зайда Усама ваьв. Эггара пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дукха веза болаш бола нах ба уж. Зайд ибн Хьариса а, Усама ибн Зайд, из Умму Айман Баракатул Хьабашия а. Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа дукха ха ялалехь кхалхай из Умму Айман Баракатул Хьабашия. Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа ши-кхо бутт баьнначул тӀехьагӀа кхалхай из. Пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа Абу Бакр халифа оттаваьчул тӀехьагӀа цхьан дийнахьа из Абу Бакр, Ӏумар, Даьла раьза хилва царна, Умму Айман йолча бахача ялхаш ягӀар йоах Умму Айман. ТӀаккха из ялхаш ягӀаш бӀарга а яйна, Абу Бакро, Ӏумаро, Даьла раьза хилва, ай, пайхамара тӀехьа ялхаш ягӀаш хила еза хьо, Умму Айман. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цига дикагӀа хургда хьона, хӀана аьлча Даьла къахетаме дӀавийрзав из, Даьла дикане дӀавийрзав из, аьнна аьлча, пайхамара ялхаш яц ший, аьнна аьлча цо. Из пайхамар вайна юкъе а волаш, вайна Даьлагара лаьтта долаш дола беркат а, Даьлагара лаьтта долаш дола вахьи а, Даьлагара лаьтта долаш дола дика а дӀатӀадалар бахьан долаш, цунна уйла еш, вайна ялхаш я со, пайхамара ялхаш яц со, аьнна аьлар цо. Абу Бакр а велхавир цо, Ӏумар а велхавир цо. Абу ТӀалиба пайхамар, Даьла салам хилда цунна, леладе аьнна, доал де аьнна, хьаийцав, ший дезалех дӀатехав. Из Абу ТӀалиб, цун фусам-нана ФатӀима пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, чӀоагӀа дика хиннаб, шоай дезалел цу пайхамарца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дика хилар уж, йоах. Ӏабдул-Мажид, бехк боахаш хургва со юкъеяьккхар, вай программа йола юха чакхъяьннай, Дала ший аьннадар тӀадоагӀача программе дӀахо даь вайца вахар хьоахадергда-кх вай. Баркал хьона. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва, духхьал вокхун волча АллахӀа дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай, Ӏадика хийла шун.